Peus ket bet dro da glevet telennoù? Amañ 'z eus tud barrek hag a Joël an tad eo deus kempennet ha krouet an delennoù. Gwir eo? Ya, gwir eo. Hag en-dal Jean, ar mab am eus gounezet priz kentañ kan ar bobl e Pondi, n'ouzon ket, daou vloaz zo, e dri? Oh, tri kentoc'h. Ya. Ha Violaine e renk tout an traoù brav ha ma c'hell. N'ouzon ket petra lavaret, met c'hwi zo parek a-unan evit lavaret er gêrig marteze diwar-benn ur strollad. Piv? Breizh a zo a chom e Plouneour, Menez. Ha krog eo en hon soñjoù deomp lakaat en-dro an telennoù kozh. Evel ma oant fardet gwechall, c'hoariet gwechall gant gant ar pezhioù a oa ret deomp seniñ ganto, ganti. E Plouneour, gwechall-kozh, e oa drouized. Hag an drouized, drouized-se a oa an telennoù ganto. E ar sevenadur-se a zo bet taolet er-maez e, e bloavezhioù 500, ya, e bloavezhioù 500. Ha setu bremañ an telennoù a, a zo adarre deuet en-dro e Kerguz. Evit kanañ deoc'h ha seniñ gant an delenn an delenn gozh, graet evel ma veze graet gwechall gant ganeomp en ur stal-labour, gant Joël. Ganti Kerdinaren hag ur c'hef dasson kleuzet en un tamm haleg nemetañ. Hag an delenn-mañ oa sonet en holl broioù keltiek e Grennamzer e-pad kantvechoù, a oa aet da goll. Ha savet hon eus ur gevredigezh e Plouneour-Menez hag aze e roomp stajoù telenn ha kan ha traoù evel-se.